Çok değerli arkadaşlarım, hepinize Tayfun Talioğlu Parkı'ndan selamlar. Çok değerli arkadaşlarım, dün müthiş bir kütüphane satın aldım. Bu tanıtacağım kitaplar, dün aldığım kitaplardan Yaşar Kemal'e ait ve yabancı değil. Gördüğünüz gibi şömüzlü kapaklı, değerli arkadaşlarım bakın. Bu kitap Yaşar Kemal, Mehmet Meyin Palke yazılı ve Almanca bir kitap. Mehmet Meyin Palke, Yaşar Kemal, Aus dem Türkischen von Horst Weibert Brands. Yayın evi Union Verlag. 1955 yılında yayınlanmış bir kitap. Çok değerli arkadaşlarım. Ve bu kitap kaç sayfadan oluşuyor onu söyleyeceğim. 340 sayfa değerli arkadaşlarım. Almanca bir kitap. Şunu da söylemek isteyeyim. Mehmet Meyin Palke. Meyin Palke Şahin demek. Birazdan tanıtacağım kitaplar hep Şahin olarak geçiyor. İngilizce, Fransızca, Almanca'da. Meyin Palke Şahin. Ben Şahin'im anlamında. Diğer bir kitapta Du Monde Entier, Yaşar Kemal. Tüm dünya demektir değerli arkadaşlarım. Du Monde Entier. Yaşar Kemal, Mehmet La Hoycun. Hoycun da yine değerli arkadaşlarım Fransızca bir kitap. Bu da Şahin'im anlamında bir kitap. Roman Treat to Turks par Münevver Andaç. Münevver Andaç tarafından dilimize çevrilmiş. Yayın evi Galirtmırt. Ve birinci hamur. Çok değerli arkadaşlarım, nadir bir kitap. Yaşar Kemal 1969 baskı ve bu gördüğünüz kitap Fransızca bir kitap değerli arkadaşlarım. Baskı Fransa, sayfa sayısına bakacak olursak 524 sayfa. Bu değerli kitap 524 sayfa. Üçüncü bir kitap Anatolian Tales. Yaşar Kemal. Neyi anlatıyor? İngilizce dizi vardır değerli arkadaşlarım. Anadolu efsanelerini anlatan bir kitap. Özellikle 3 Anadolu efsanesi bunun içinde yer almıştır. İngilizce olarak yayınlanmış bir kitap. Translate from the Turkish by Talta Kemal. Çeviri. Değerli arkadaşlarım, yayın tarihi 1968 London, İngiltere'de. Kaç sayfadan oluştuğunu söyleyeyim. 160 sayfa. En arka sayfada da diyor ki Anatolian Talas, Yaşar Kemal, a man's monch is not a stake you can draw shut by pulling a string. This beautiful and civic collection of short stories portray Anatolian ways of earth. Yaşar Kemal draws on Anatolia oral tradition, its myths, legends, and his own personal experience of the Çukurova area. Kemal's peasant villagers are bound by the paradox of mutual distress and bitter collective struggle against poverty, disgrace, and corrupt landlords. Kemal captures the spirit of Anatolian man and woman. His studies of individual closely observed in their logical, deep-rooted existence tells a universal truth about the human condition. Yaşar Kemal novel Mad My Hawk brought him international recognition and made him a candidate for the Nobel Prize in Literature. He speaks for those people for whom no one else is speaking. James Baldwin.
Yaşar Kemal's Turkish stories, small of damp earth and a kind of ignorant, quickly, pre-Norman Sunday Times, punctured, control, hastily colored, throws, sprinkling with lyricism or bitterness the listeners. Gördüğünüz gibi bu My Hawk, Şahinim adlı yapıtı Nobel Edebiyatı ödülleri arasında yer almıştır. Gerçek Nobel'i kazanamasa da Yaşar Kemal bizim gerçek Nobel kahramanımızdır, dünya kahramanımızdır. Yaşar Kemal gibi bir yazar Adana'ya, Çukurova'ya gelmemiştir. Yaşar Kemal bir numaradır. Diğer bir kitapta değerli arkadaşlarım, The Sea Crossed Fisherman, Yaşar Kemal. One of the world's great storytellers, he writes fearlessly like a hero, John Berger. Methuen yayınlarından çıkmış İngilizce bir kitap. Tam Türkçe'ye tercüme edersek bu böyle çıkmıyor değerli arkadaşlarım. Bunun anlamı The Sea Crossed Fisherman, balıkçılar falan diyor ama tam çevirdiğimiz zaman çıkmıyor. Bunun tam Türkçe'ye çevirisi Deniz Küstü adlı yapıtıdır çok değerli arkadaşlarım. A novel translated from the Turkish by Talda Kemal, Methuen Yayıncılık tarafından yayınlanmıştır. Yıl 1985 baskı bir kitap. A violent chance encounter in a small Turkish fishing village reside in murder. Fisherman Selim in unfairly brave, but then looked in his love for the sea and the woman he once knew. He has always been blinded and eccentric. Meanwhile, the murderer, 20-year-old Zeynal Silik, is built up to be a legendary outlaw, when in fact he has only committed one crime. Each man becomes pursued by his own paranoia, by memories of the past and hopes for the future, until their paths cross again on same spot and again through violence. They revive their obstination. The Sea Crossed Fisherman is the latest novel by Turkey leading contemporary writer Yaşar Kemal's first novel, Mehmet My Hawk, won the Varlık Prize for the best novel of the year and was subsequently filmed. A Tale of Greed, Hatred and Digi by ultimately also of law and redemption, which postures an extraordinary beauty and power. Times literary subtlety, one of the achievements of his beautiful written book is the fusion of might and reality, greatly achieved by the author's exquisite senses declaration, turns the mundane into megas. Daily Telegraph. An influential right book, it has the energy, the worry, and the attack only produced by great talent, the witness. Yabancı yazarlar Yaşar Kemal hakkında neler söylemiştir? Bunları söyledim ve yayınlar The Whitman, Daily Telegraph gazetesi, Time Literary Yaşar Kemal hakkında bilgi vermişler değerli arkadaşlarım. Ve dünya sinemaları arasında abstraction özet verecek olursam da yayınlanmıştır bu yapıt. Toplam 288 sayfa. Son olarak yine sömüzlü ciltli bir kitap Yaşar Kemal'in çok değerli arkadaşlarım. Mehmet My Hawk, A Turkish Novel. Yaşar Kemal, şekle bakınız değerli arkadaşlarım. Ve gördüğünüz gibi sömüzlü ciltli. Bu da kapağı değerli arkadaşlarım. This book from Turkey is in the great traditions of the two early Korean Harvard novels. From Rusya, Dr. Zhivago, Boris Pasternak'ın. Bir de Dr. Zhivago var Boris Pasternak'ın değerli arkadaşlarım. Bu da burada tanıtılmış. O konu hakkında durmayacağım. Bunun başına gelecek olursak kitabım, Talk late in the present, these novels has the sweep and splash of one of the great folk legends
it has something also of Tom's hardy power to invest the lives of simple people with the grandeur of a landscape of which they form as a were a natural feature. Its publication in 1958 gains its author its country chief's literary prize and at once placed him in the forefront of living Turkish writers. Subsequent translation into various European languages caused him to be prominently discussed as a Nobel Prize winner of the non-distinct feature. In Mehmet, only son of a poor widow, it brought up in the servitude to the Aga or Lord of Five. As a boy, he tries to run away, the only one of the villagers with the sprite and imagination ever to have made the attempt, but is brought back to a life of even greatly harsher than before. His soul elevation is his law for Hatch, whom he plans one day to marry and away to some distance it will be farms of their own. But the Christ is forked when the Aja determines to marry Hatch to his favorite nephew. The lovers run away but are overtaken. Mehmet puts up a first resistance which resides in his killing the nephew and finding the Aga. In the darkness and confusion he escapes, but Hatche is captured and on the strength of false evidence predicted by the Aga, but the prison on a charge of murder. Mehmet takes to the mountains and joins on the band of brigade led by Mat Urdu. But when Urdu robs a Norman chief who has refrained them, Mehmet and two combination leave to form their own band. Though still a more striding, his son becomes a famous bandit in all the tale, Toros, helper of the poor and the scores of their oppressors. Exhibitions of their expedition sent to snare him the crowd and looks at, but in grim corners praised on the fulfillment of his two prime desires to deliver Hatche from prison and the exchange with Aga. In retention of the grace, the obscurations and how he used them, the book rise to a climax of truly epic force. Keckles, Lisans, by Yaşar bunlar hakkında bilgi vermiş. İlk sayfaya bakacak olursak değerli arkadaşlarım, Mehmet My How gördüğünüz gibi İngilizce. Translated from the Turkish by edecek.Lütfen tarafından tercüme edilmiş. Yayın evi de Corris and Harville Price, London, yıl 1961, çok değerli arkadaşlarım. Daha sonra bu kitap Remzi Kitabı tarafından İstanbul'da basılmıştır. Remzi yayınları da çok kıymetli kitaplardır değerli arkadaşlarım, eski yayınlar. Sayfa sayısına bakacak olursak 352 sayfada bitmiş değerli arkadaşlarım. En son sayfada da Yaşar Kemal is now considered the greatest living Turkish writer and has been described a future Nobel Prize winner. Yani diyor ki özet verecek olursak abstraction, Yaşar Kemal dünyanın en tanınmış yazarlarındandır ve bu ödül Yaşar Kemal'e verilmelidir. Nobel ödülü Yaşar Kemal'e verilmiştir ama siyasi nedenlerle çok değerli arkadaşlarım Yaşar Kemal'e verilmemiştir. Kesinlikle ve kesinlikle bizim gönlümüzde Nobel ödülü almasa da bu kitap Nobel ödülü almıştır. Çok müthiş bir eser değerli arkadaşlarım. He was born in 1922 in the small village of Hamid, Southern Anatolia. The coincide with supplicate background to Mehmet by how his father's family originated from the Southern Caucasus, while
On the mother's side, he has descended from the line of part-time brigands. He had a very hard upbringing, and when he was only 5 years old, so his father thought it is a muscular. After this incident, he developed a stutter which he overcame a few years later by the singing of folk music. Among his many occupations, he has worked on cotton and rice farms in the army and as a clerk. Mehmet, My House is his first novel, and the second one has just been published in Turkey with great success. Gerçekten de Yaşar Kemal denildiği zaman çok değerli arkadaşlarım ne olur yer yerinden oynar. Çok değerli arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Çok değerli arkadaşlarım, farkında mısınız? Yeni attığım videolar, kısa videolar şu anda YouTube'da kendi seslendirmemde binleri aşmaktadır. Attığım videolar binleri aşmaktadır ve rekor kırmaktadır. Rekor Fransa'dan sorulur. Aralık ayında müthiş skeçlerimle karşınızdayım değerli arkadaşlarım. Son videolarıma bakınız. Son videolarım çok ses getirmiştir, kısa videolar değerli arkadaşlarım. Takipte kalınız. Yorum atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Varsa kanalımda seslendirebileceğim önerilerinizi de bekliyorum değerli arkadaşlarım. Sizin önerileriniz benim bileğimi daha çok kuvvetlendirecektir. Rabbime emanet olun canım arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Selamlar Tayfun Taliboğlu Parkı'nda.